بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، цул тӀаьхьа вай хӀара мехала пайде а долу жайна доьшуш хьадогӀуш дара, أذكار الصباح والمساء, Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу азкараш цӀе йолу. Жайна яздинарг Ӏабдул-Ӏазиз бин Марзукъ ат-Тарифи ву. Тахана вай дуьйцур ду التقيد بالعدد المنصوص عليه. Азкараш дуй, церан билгалбина болу барам ларбар. Азкарший билгалбина болу барам ларбар. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, цхьацца долу азкарш дуй, церан хьадисашкахь барам а билгалбина хуьлу, хӀоккхул деша, оццул деша олий. Иштта и барам ларбар хьокъехь дерг дийца волу хӀара. وما جاء به النص مطلقا من غير عدد. Нагахь санна хьадисехь схьадеана зикр делахь, барам билгал ца беш, яъни хӀоккхул оццул деша аьлла барам билгал ца беш, зикр делахь хьадисехь хьахийна. فيذكره الإنسان, адамма и зикр дан йиш йолуш ду хьуна, من غير حساب, дагара ца деш, чот ца еш, лара а ца лоруш. وكلما كان أكثر فثوابه أكثر. Иштта долу зикра адамо алсам мел диа, цунна алсам ял хир ю. Алсам мел диа, алсам ял хир ю. وتكره المبالغة في ذكر الله إلى حد يعطل الكلام والعمل المباح. Амма цхьа хӀума ду. Зикр дечу хенахь барамал тӀехвалар дуй, къамел дечара а соцуш, дино а, шарӀо а магош долу гӀуллакхаш дечара а соцуш, зикр деш барамал тӀехвалар, и дика дац. Иза дика дац. وتكره المبالغة في ذكر الله, зикр дарна тӀехь барамал тӀехвалар дика дац. Муха ду и барамал тӀехвалар аьлча, إلى حد يعطل الكلام. Дечара къамел сацадеш, والعمل المباح, шарӀо магийна долу, хьанал долу гӀуллакхаш дуй, уьш дечара а соцуш. كما يفعله المترهبة. МазгӀарша и ма леладара, монахаш буй, цара леладо-кх и. Халбатхой шуна ду шаьш бохуш. فالسنة هدي النبي صلى الله عليه وسلم, ткъа лело безаш болу некъ пайхамаран некъ бу. Лело безаш берг пайхамаран некъ бу, عليه الصلاة والسلام. ولا حد للأذكار المطلقة. Барам билгал бина боцуш долу Дела хьехавар дуй, зикр. Цуьнан доза да дац хьуна. لا يشرع تجاوزه. Цунна тӀехвала ца мегаш долу. الأذكار المطلقة олу, мутлакъ долу азкараш муьлш ду? Шайн барам билгал бина а доцуш, иттуза ала хӀара аьлла, я бӀозза ала хӀара зикр аьлла, барам билгал бина боцуш долу зикраш дуй. Церан цхьа доза да дац хьуна, цунна тӀехвала йиш йоцуш. Хьайна ма-луъу дан йиш ю хьан и мутлакъ долуш долу зикр. وقد قال بعضهم, ТӀаккха цхьаболчара-м аьлла, боху цо: إنه لم يرد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر من 100. АллахӀан элчанера зикр дечу хенахь бӀеннал цо сов дина аьлла схьабеана хаам бац. Цундела бӀеннал сов вала ца веза муьлхха а зикр дечу хенахь аьлла цхьаболчара аьлла. وفي هذا نظر, делахь а и кхетам нисбан безаш кхетам бу. Иза нисъян езаш раъй ю. فقد ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча вай пайхамарера хьабеана хаам бу, كما في الصحيحين, имам Бухари, Муслима сахьихь цӀе йолу шина жайни чохь хьадисехь билгалдина ма-хиллара. عن أبي هريرة رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Абу ХӀурайрас дийцина, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан элчано элира аьлла. ХӀинца хӀокхахь кхо билгалдеш дерг хӀун ду? Мутлакъ долу зикр дуй, и бӀеннал сов дан мегаш хилар. И бӀеннал сов вала мегар дац аьлла, аьллачара аьлларг дуй, и нийса ца хилар билгалдеш ву хӀара. من قال, нагахь санна муьлххачо а хӀара зикр дахь: لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела вац, وحده لا شريك له, иза цхьаъ ву, шеца накъост воцуш. له الملك وله الحمد, паччахьалла цунна ду, хастам цунна бу, وهو على كل شيء قدير, иза массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву. في يوم 100 مرة, нагахь муьлххачо и зикр дийнахь бӀозза дахь, كانت له عدل عشر رقاب. Цхьаъ делахь, 10 лай, лай волчера хьалхавитинчу санна ял мел хир ю цунна. ШолгӀа, وكتب له 100 حسنة, 100 дика дина аьлла дӀа а яздийр ду цунна, ومحيت عنه 100 سيئة, 100 къа дуй, тӀера дӀа а доккхур ду цунна, وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي. Оцу дийнахь, цо и аьллачу дийнахь суьйренга валлалц АллахӀа шайтӀанах ларвийр ву иза. ولم يأت أحد بأفضل مما جاء. И санна деза хӀума дохьуш, къемат дийнахь цхьа а вогӀур ма вац, إلا رجل عمل أكثر منه. И зикр цочул дукха динарг бен, и зикр цочул сов аьлларг бен. Мегар дуй? Хьажал, оцу хьадисехь 100-зза аьлла билгалдина дара, и зикр 100-зза дина верг аьлла. А чекхдолучу хенахь боху, и 100-зза и зикр динчул деза хӀума дохьуш цхьа а вогӀур вац, цочул и зикр дукха динарг бен. Цо гойтуш дерг хӀун ду? Зикр дечу хенахь 100-нал сов вала мегаш ду, мутлакъ долу зикр. وكذلك ما جاء في مسلم من حديث أبي هريرة. Иштта имам Муслиман жайнахь Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, أن النبي عليه الصلاة والسلام قال, пайхамара элира аьлла: من قال حين يصبح وحين يمسي. Нагахь муьлххачо а Ӏуьйранна я суьйранна хӀара зикр дахь, سبحان الله وبحمده, АллахӀ тӀех цӀена ву, цунна хастам бу, аьлла, مائة مرة, 100-зза. لم يأت أحد يوم القيامة, къемат дийнахь цхьа а вогӀур ма вац, بأفضل مما جاء به, цо деанчул деза хӀума дохьуш, إلا أحد قال مثل ما قال. И зикр цо ма-аллара дукха аьлларг бен, أو زاد عليه, я и зикр цочул алсам динарг бен. Мегар дуй? فدل على أنه يشرع الزيادة, оцу шина хьадисо билгалдо, зикр дечу хенахь, мутлакъ долу зикр дуй, оцу тӀехь 100-нал сов вала мегаш хилар. КхидӀа: وما دل النص على قوله بعدد معين. Нагахь санна хьадисехь билгалдина делахь, оцу зикран барам, нагахь хьадисехь оцу зикран барам билгалбина белахь, и зикр дечу хенахь хӀоккхул оццул дан деза аьлла. فلا يشرع تجاوزه. Оцу барамал сов вала йиш яц. عند الزمان, я заман тӀехь, и бохург ду, и зикр деш йолу шен зама юй хьадисехь хьахийнарг, оцу заман чохь дан деза иза, أو المكان, я меттиган тӀехь, цул сов вала йиш яц, и зикр деш йолчу меттигехь дан деза и, де аьлла йолчу меттигехь. أو الحال المقيد بها, я и зикр оцу хьолехь дан дезаш ду аьлла билгалдина долу хьал дуй, оцу хьолехь дан деза и, цул тӀех ца волуш. Доцца аьлча, нагахь санна хьадисехь билгалдина делахь оцу зикран барам, и зикр муьлха заман чохь дан деза а билгалдина делахь, муьлхачу меттигехь билгалдина ду, муьлхачу хьолехь дан дезаш ду билгалдина делахь, я заманца, я меттигца, я хьолаца а оцу барамал тӀех вала йиш яц хьуна. Хьажал, хӀинца масал дала доху. كالذكر أدبار الصلوات. Фарз ламазаш динчул тӀаьхьа деш долу зикр санна. Цунна масална дало йиш йолуш ду хьуна фарз ламазаш динчул тӀаьхьа деш долу зикр. فالاستغفار ثلاثا دبرها أفضل من الاستغفار 100. Хьажал, ламаз динчул тӀаьхьа кхузза гечдар дехар деза ду 100-зза гечдар дехарал. Ламаз динчул тӀаьхьа кхузза гечдар дехар деза ду 100-зза и гечдар доьхучул. Кхузза дехар деза хӀунда ду? Дера ду, لموافقة الثلاث للسنة. Кхузза гечдар дехар Делан элчан суннатца догӀуш долу дела. Яъни, ламаз динчул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузза Деле гечдар дехна, кхузза Деле гечдар деха аьлла зикр а Ӏамийна цо вайна. Оццехь цо дина долу зикр дуй, иза гӀолехь ду, цул сов ваьлла сов дечул. ومن استغفر في غير هذه الحال فذلك فضل وسنة. Амма ламаз динчул тӀаьхьа а доцуш, кхечу хан чохь стаго, масала, 100-зза Деле гечдар доьхуш зикр дахь, тӀаккха и дезий ду, суннатца догӀуш ду. Мегар дуй? ومثل هذا, иза ала йиш йолуш ду хьуна, масала, الأذكار المعينة بعدد في الصباح والمساء. Ӏуьйранна а, суьйранна а шайн барам билгалбаьккхина долу азкараш дуй, церан хьокъехь. Ӏуьйранна а, суьйранна а шайн барам билгалбаьккхина долу азкараш ду. Церан хьокъехь иза ала догӀуш ду. Барам бан ма буй церан къастийна. لا يشرع فيها الزيادة. Оцу билгалбина болчу барамал сов вала а йиш яц, ولا النقصان, и барам кӀеззиг бан, эшо а, лагӀ бан а йиш яц. ХӀунда? لارتباطها بقيد الزمان. И зикр цхьана заманах хӀоьттина, цхьана заманах доьзна деш зикр долу дела. Мегар дуй? Дика ду тӀаккха. وإن انتهى من الذكر المقيد المشروع. Нагахь санна стаг цхьана меттигца хӀоьттина долу, цхьана хьолаца хӀоьттина долу, цхьана заман чохь де аьлла долу зикр дина ваьллехь, хӀа, вели и зикр дина. КхидӀа зикр дан лууш ву-кх иза. فله أن يستأنف ما شاء من الذكر المطلق. КхидӀа шена мел луу дан йиш йолуш долу зикр дац, барам боцуш долу. Иза керла дӀа а долийна дан йиш йолуш ву иза. Ламазан тӀехь беш болу шен барам кхочуш бе, цул тӀаьхьа шена кхидӀа Дела хьахош Ӏа лаьаш велахь, зикрул мутлакъ дуй, иза дӀадоло йиш йолуш ву. Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкар шен барам чекхбелира цунна, кхидӀа шена ма-луъу Дела хьехо йиш йолуш ву иза. وقد ثبت عن بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаран цхьаболу асхьабашкара хьабеана хаам бу-кх, хӀун аьлла хаам бу? أنهم كانوا يذكرون الله بالآلاف. Цара эзарнашкахь Дела хьехош хилла аьлла. Цхьаболу асхьабашкара хьабеана хаам бу, цара эзарнашкахь Дела хьехош хилла аьлла. كما ثبت عن أبي هريرة عند أبي نعيم في الحلية أنه قال. Абу НуӀайм вуй, цо Ал-Хьилия цӀе йолу шен жайни чохь дийцина, Абу ХӀурайрас элира аьлла: إني لأستغفر الله وأتوب إليه كل يوم 12000 مرة. Баккъалла а ша дийнахь АллахӀе гечдар а ма доьху, АллахӀе тоба а ма до 12 эзарза. ХӀора дийнахь АллахӀе гечдар доьху ша, АллахӀе тоба а до ша 12 эзарза. وكذلك جاء عن أبي الدرداء أنه كان يذكر الله 40000 مرة. Иштта Абу Дарда вуй, цуьнгара схьабеана хаам бу, цо дийнахь 50 эзарза АллахӀ хьахош хилла. وجاء في ذلك عن خالد بن معدان. Иштта дукха Дела хьехош хилла аьлла хьабеана Халид ибн МаӀданера хаам бу, عن غيره, иштта кхиболчаьргара схьабеана хаам бу. КхидӀа. وإذا اشتغل الإنسان عن استيفاء العدد المستحب. Нагахь санна стагга шен суннат болу барам къастийна долу зикр деш велахь, яъни, масала, зикрана барам бу-кх суннатехь билгалбина. كالذكر 33 دبر الصلاة. Масална аьлча, ламаз динчул тӀаьхьа 33-за Дела хьахор, тасбихь дар. Мегар дуй? ХӀа? Хан ю а зикран билгалдина. Оцу хан чохь Дела хьахош ву-кх хӀинца и стаг. И шен и зикр деш ву-кх иза. فلا يتمكن إلا من ذكر بعضه أو تركه كله. Нагахь санна оцу стеган оцу зикранах цхьа дакъа бен дан йиш йоцуш хьал делахь, я цо дерриге Ӏаддита дезар долуш хьал делахь, я и зикр дерриг Ӏаддита дезар ду цунна, я и зикранах цхьа дерг бен дан йиш йолуш хьал дац цунна. Цхьа гӀуллакх ду цунна, я цхьа болх бу цунна, я цхьана сихаллехь воллуш ву иза, цхьа гӀуллакх нисделла цунна. И ламаз динчул тӀаьхьа деш долу и зикр, масала, 33-за олуш ду-кх. Хьал хӀоьттина-кх цуьнга, я и дерриг зикр Ӏаддита деза цо, я и зикрах цхьа долу дакъа деша йиш йолуш ву. فيستحب ذكر ما أطاق منه. Суннат ду хьуна цо оцу зикранах шен ницкъ кхоччург дар. ويسقط الباقي بالعجز والشغل. Нагахь цхьа гӀуллакх делахь, болх белахь, и зикр дан аьтто боцуш хьал делахь, диснарг цунна тӀера долуш ду. ولا يدعه كله. И дерриге дан шен хан яцара аьлла, дерриге и зикр 33-за дан шен аьтто бацара аьлла, дерриг юкъахь дита ца деза цо. لأنه من العبادة التي يصح فيها التبعيض. ХӀунда аьлча и Ӏибадат ахь цунах цхьа дакъа дичи мегаш Ӏибадат ду. И Ӏибадат, и зикр, ахь дерриг цхьаьна ца дичи, цунах цхьа дакъа ахь дичи мегаш Ӏибадат ду иза. وليس من العبادات التي لا يصح فيها بعضها عن جميعها. Дерриг а ца деш, ахь цунах цхьа дакъа кхочушдича, нийса ца хуьлуш долу Ӏибадаташах дац иза. Масала, ахь дерриге а кхочуш ца деш, цунах цхьа дакъа кхочуш, цхьа дакъа дича, нийса ца хуьлуш долу Ӏибадат муьлхарг ду? كركعة الصلاة. Ламазехь деш долу цхьа ракаӀат. Хьалоцур ду-кх ракаӀат. Ахь вагӀан ах ракаӀат ламаз дича нийса хир дуй? Нийса хир дац. РакаӀат дуьззина дан дезаш ду. وصوم اليوم. Иштта цунна масална дало йиш йолуш ду дийнахь кхобуш долу марха. Ах дийнахь марха кхаба йиш юй? Яц. Цхьадолу Ӏибадаташ ду дуьззина дан дезаш. Царех цхьа дакъа ахь дича нийса ца хуьлуш, уьш дуьззина дан деза. Цхьадолу Ӏибадаташ ду, ахь дерриге ца дичи, царех цхьа дакъа ахь дича Ӏибадат хуьлуш. И дӀадели. КхидӀа. التسبيح باليدين. Куьйга тӀехь а, пӀелгаш тӀехь а тасбихь дар дуьйцу дакъа ду хӀара. وذكر الله يكون بالأنامل والأصابع على أي صورة. Зикра пӀелгийн юьхьигаш тӀехь я пӀелгаш тӀехь хьайн луъучу куьцара дан йиш йолуш ду. وقد ثبت ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. Иза вай пайхамарегара бух цӀена хаамехь вайна дийцина ду. كما رواه أبو داود والترمذي وغيرهما. Шайн жайнаш чохь Абу Дауда а далийна хьадис, Тирмизис далийна, и шиъ воцуш кхиболчара далийна, عن عبد الله بن عمرو قال, Абдулла ибн Ӏамр вуй, цо элира аьлла: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعقد التسبيح بيده. Суна АллахӀан элчано шен куьйгаца, яъни шен пӀелгаш тӀехь тасбихь деш гира. Шен пӀелгаш тӀехь тасбихь дагардеш гира суна АллахӀан элчано. وجاء في زيادة غير محفوظة. Махьфуз доцу оцу хьадисан кхечу хаамехь аьлла ду, махьфуз хааман дуьхьал нисуш берг муьлха хаам бу? Аш-шаз, шаз болу хаам бу. Махьфуз, шаз. بيمينه аьлла. Кхечу хаамехь بيمينه аьлла ду. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен аьтту куьйга пӀелгаш тӀехь тасбихь дагардеш гира суна аьлла. Яъни, субхьаналлахӀ бохург, алхьамдулиллахӀ бохург, Аллаху акбар бохург. Шен пӀелгаш тӀехь дагардеш хилла-кх цо. ХӀунда ша и мел тасбихь дина, мел Дела хьахийна чоттаярхьама а, шен пӀелгашна ял хилийтархьама а, хӀунда аьлча оцу пӀелгаш къематдийнахь тоьшалла дийр долуш ду. فيشرع عقد التسبيح والأذكار باليدين كلها. Цундела тасбихь а, азкарш шина а куьйга тӀехь дагардеш дан йиш йолуш ду. БӀаьхьа куьйга тӀехь дан йиш йолуш ду и доккхуш долу тасбихь. Харцахьа куьйга пӀелгаш тӀехь дагардан йиш йолуш ду. ومن قال باليمين, амма нагахь муьлххачо цхьамма и зикра шен аьтту куьйга пӀелгаш тӀехь дагардеш даккхахь, تصحيحا للرواية, и аьтту куьйга тӀехь доккхуш гира суна цо бохуш долу риваят шена бух болуш хетарна. فلا حرج, иза новкъарло ерш дац. فهو على اتباع, иза пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьаваза Ӏалашонца деш ду цо, тӀаьхьавозуш ву иза. وقد قال بذلك غير واحد من الأئمة. И бӀаьхьа куьйга тӀехь даккхар гӀолехь ду бохург масех имама аьлла а ду. Оцу тӀехь дерзадо вай. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.